در چنین شرایطی خب آژانس نمیتونه مدعی نقض تعهد از سوی ایران بشه، اون هم در مورد تأسیساتی که هم از لحاظ ایمنی شرایط مناسبی نداره، به خاطر اینکه به هر حال اینها مورد تعرض قرار گرفتن و خطرات تشعشع، نشت مواد خطرناک رادیواکتیو وجود داره، و ضمن این که اساساً در رابطه با بازرسی از چنین سایت هایی هیچ شیوه‌نامه مسببی در آژانس وجود نداره، به این دلیل روشن که چنین امری سابقه نداشت. در چنین شرایطی خب آژانس نمیتونه مدعی نقض تعهد از سوی ایران بشه، اون هم در مورد تأسیساتی که هم از لحاظ ایمنی شرایط مناسبی نداره، به خاطر اینکه به هر حال اینها مورد تعرض قرار گرفتن و خطرات تشعشع، نشت مواد خطرناک رادیواکتیو وجود داره، و ضمن این که اساساً در رابطه با بازرسی از چنین سایت هایی هیچ شیوه‌نامه مسببی در آژانس وجود نداره، به این دلیل روشن که چنین امری سابقه نداشت. حتماً با تمام وجود، با تمام توان برای هر پیش آمدی آمادگی داریم و حتماً اجازه نخواهیم داد که رویاهای شوم رژیم صهیونیستی در مورد ناامن‌سازی ایران تعبیر بشه. برای ما روشن هست که این اقدام استرالیا صرفاً در راستای نوعی باجدهی به رژیم صهیونیستی است. ما دعوت می‌کنیم همه کشورها مراقب باشند نسبت به اقدامات رژیم صهیونیستی برای تخریب روابط دوستانه ایران با سایر کشورها. شما از یک طرف بخواید به میز مذاکره برگرده، با کدام میز؟ طرف اروپایی که هر وقت صحبت از میز میشه اشاره میکنه که برید با آمریکا صحبت بکنید، نشون میده که خودشون قائل به این که میتوانند نقش مستقل، مسئولانه و مؤثر در یک روند دیپلماتیک ایفا بکنند خودشون قائل نیستند و شاید از توانمندی و اعتماد نفس لازم برای اینکه مسئولیت‌های خودشون رو انجام بدن برخوردار نیستند. بنابراین این گزاره، این جمله بیشتر باید بهش نگاه کرد به عنوان یک موضوع تبلیغاتی و روابط عمومی تا موضعی که پشتوانه عملی و مبتنی بر حسن نیت و جدیت داشته باشه.
اما مسائل منطقه که شما هر روز اخبار اونها رو، بخشی از اخبار اونها رو در تلویزیون ها میشنوید و میبینید، دو سه نکته درباره این مسائل عرض بکنم. نکته اول این است که ما در جنگ 12 روزه ملت ایران هم آمریکا رو شکست داد، هم صهیونیست‌ها رو شکست داد، بدون تردید. آمدن، شرارت کردن، کتک خوردن و دست خالی برگشتن. این شکست به معنای واقعی کلمه اینه. بله، شرارت کردن، یعنی اما دست خالی برگشتن، یعنی به هیچ کدام از هدفهای خودشون نرسیدن. There was a hatred toward Israel. There was an absolute hatred. The setbacks really started when President Obama signed the Iran nuclear deal. This was a disaster for Israel, and it was a disaster for everyone. And I remember that Bibi Netanyahu came to the United States and worked so hard to try and get Obama not to do that deal. He worked so hard. But it was like talking to a wall. I remember him telling me it was like talking to a wall. They wanted to go with Iran. They chose Iran, frankly, over a lot of other good nations, but specifically Israel. And that was the beginning of a very bad period of time. You had Obama go out, and the Iran nuclear deal turned out to be a disaster. And by the way, I terminated the Iran nuclear deal, and I was very proud to do it. Yet even to Iran, whose regime has inflicted so much death on the Middle East, the hand of friendship and cooperation is open. I'm telling you, they want to make a deal. That's all I do in my life. I make deals. I'm good at it. I've always been good at it. And I know when they want. Even if they said, we don't want to make a deal, I can tell you they want to make a deal. All right, they do. They want to make a deal, and we're going to see if we can do something, because this is crazy what's happening, and we're not going to have this anymore. Neither the United States nor Israel bear the people of Iran any hostility. We merely want to live in peace. We don't want any looming threats over our heads, and we don't want to even think in terms of nuclear destruction. It's not going to happen, never will happen. There's nothing that would do more good for this part of the world than for Iran's leaders to renounce terror, stop threatening their neighbors, quit funding their militant proxies, and finally recognize Israel's right to existence. They have to do that. They have to do that. And to Iran, and as you know, this is not said out of weakness. There's no weakness. But I'm going to say this, that we are ready when you are, and it will be the best decision that Iran has ever made.